Í táknmáli skiptast sagnir í þrjá flokka. Það eru almennasagnir, áttbyggðasagnir og prófarmasagnir. Hér verður fjallað áttbyggðasagnir. Seinna í þessu námskeiði verður fjallað almennasagnir en prófarmasagnirnar bíða betri tíma. Þetta fjallar áttbyggðasagnir. Í áttbyggðasögnum sýnt hver það sem framkomið það sem gert og hver verður fyrir því. Ég kenni þér. Þú kennir mér. Þeir nú kannski svolítið ruglist á þessu, en sjáði. Ég kenni þér, handabakið, snýra mér, ég gerandinn, fingurnir, snúa þér, þú ert andlagið, ég kenni þér. Eða þú kennir mér, handabakið snýra þér og fingurnir að mér. Það eru nokkra sagnir sem að eru áttbyggðasagnir. Það eru sagnir eins og að kenna. Heimsækja. Hringja. Gefa. Segja frá. Senda. Koma. Láta vita. Í lokin ætla að gefa ykkur dæmi. Ég kenni ykkur táknmál. Látiði mig vita ef þið skiljið ekki.